Lal tormus foran kúzor hoódde ene, dhác gorí foóñsai diyé hone, Irane. Emmí kella bóliyore lal lal tormus di feçádde hone. Honnúa lal tormus Irane foóñsadde. Hallá, emmí kellái. Éçe areggúa asé uá insán. Honnúa hoói faró né? Di, di mani Sódi. Buijjó né? Sódi fan há de íbba noó. Añára bekkúnor dhoóñr gúa. Toi endilla goromor thaimor mazé keén cúndor gorí Irane farsel goríyore foóñsai dedde haré? Emmí kella bóliyore. Accá. Itattú lal tormus háite háite teéddo ki óigiyoi? Dóngco óigiyoi. Kella hoói faró né? Tormus háite háite. Toi endilla thaimot tormus hone foóñsai faribó de? Endilla thaim ibbár mazé, eén goromor thaimot, endilla hálotor mazé tormus siríf hone foóñsai faribó de? Íba óilde ezzon. Íba honnúa? Iranor gúaye foóñsai faribó de. Tóile Irane ehón ziyán planning loiyé, ó bái, telor dam loi, ó Allah, mani ar oinno kessú cúna cáni loi loit faribí, toóu tel loi nofaribí. Thík hé. Tel loiyóre hálot ókkol boóut zagar mazé ki óigiyoi, bigaça mikká óigiyoi. Hóraf óigiyoi, kiliyar hóraf óigiyoi de hálot. Cúndor nái de. Kiyólla? Telor harone. Ó bái, telollá bóli ek zagar manúic hodún dekílam de. Mocúri zai faiyére raiddór boói táikke de. Beínna fozoror mazé tel loibollá lain eddur giyói de. Toi ehónor thaimot onorá zendilla hoóba hoó, zendilla buzíba buzó. Ódode hon, Iran honó hálotot fissá nosaibó. अभी मजा आएगा ना। Deikkó né, wada ziyán hoiyé yían. Iranottú, Irane ziyán saár yían zudi dedde óile ebbare cec, hótom. Ehón bondó gorí felaibó. Buijjó né? Ekkuare tui siyarottú lami zagói. Hoór zaito hoódde, siyarottú lami zaito hoódde. Mogor íba óilde uggúa asól sóiyi. Eçé hodún boóut zone boóut dhíla hoóra. Iran musolman noó, ítarare ki nam bóli hoóde, Cíya musolman, ei sei, zeén óuk, zargin, ze zendilla goríbo gorouk, mogor bekkúne hálla goródde, Allalla to goródde, Allaré tuaibólla goródde. Ek ekzone ek ek dhoilla torika loi goródde ri. Becók ín honó Alla baade añára honikka honó fáisala goríbaró nái, ar añára honekkán hoóibaró nái. Toi hás gorí aijjar bídiyor mazé siríf Iranor hotá ar Amerikar hotá ari. Ar Arobottú huá noforer. Arob tará, ó Allah, ki hoitám. Hótom óigiyoi, ekkuare keliyar céc. Khatam. Buijjó né? Góror ondure góror behere haçile tan dóribo né bái ain? Nodóribo. Etálla aijja hoóñtte eddur hoóir, zeddur hoiyé eddur loiyóre onorá buzí zaibá goi. Añárar asól ducmon honnúa de yían. Buzí faijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.